«Кавказский узел» агенталлан корреспондент Гериев Жалавди маьрша ваьккхина, тоьхна хан яьккхина. ХӀара цхьа урок ю суна. Ирча дайн гӀан санна хилларг дицдан гӀертар вац со. Сайн ма-хуьллу дахаре шовкъаца хьоьжур ву со. Набахтехь со маьрша хетара суна, хӀинца а маьрша ву, аьлла жимачу стага. 2016-чу шарахь марихуана карийна цуьнгахь аьлла, бехке а вина, набахтехь даккха кхо шо туьйхира Гериев Жалавдина. Бакъонаш ларъяран «Мемориал» центро политикан тутмакх ву Гериев аьлла дӀакхайкхийра. Нохчийчуьра бахархой бертаза митингашка богӀу аьлла хаамийн гӀирсашкахь, бакъонаш ларъярхошлахь яьржина информаци бакъ ца йина Нохчийчохь. ХӀун Ӏалашо ю оцу харц информаци яржочийн, церан хаамаш муха хуьлу хьуна аьлча, стаг зуда ялийнехь, нускал бертаза деана хуьлу, гӀурбан де даздинехь, цигахь цхьа харцо лелийна нисло, кеста дийца долор ду, пӀераскан рузбане маьждиге а бертаза дохуьйту тхо аьлла, бух боцу дӀахьедарш до уьш аьлла профессионалийн юкъараллин куьйгалхочо. Оцу юкъанна Ислам пачхьалкх шех олучу тобанхойн лидер ву бохучу Абу-Бакр ал-БагӀдадис дӀахьедина, шен тӀемалой байарна а, набахтешка бохкарна а ша бекхам бийр бу аьлла. Цунах тера волчу стага видео тӀехь дина ду цу кепара дӀахьедар. Шемара даӀишхойн тӀаьххьара хилла багахуза чӀагӀо дӀаяккхарна дуьхьал бина бекхам бара аьлла даӀишхойн лидеро Шри-Ланкехь 250 стаг вуьйш дина лелхийтарш. ГӀалгӀайчохь тӀетаьӀӀина жигархой лецаро кхин тӀе а талхош ду иштта чолхе лаьтта хьал. Лецначарна дӀасабовлар а дихкина, изоляторшкара арабовлийта беза уьш аьлла кхайкхам бина республикан куьйгалхочуьнга цхьамогӀа бакъонаш ларъярхоша. Байначу беттан 26-чу, 27-чу деношкахь Магасехь митингехь хилла жигархой лоьцуш бу хӀара бутт карабеачхьана. Иштта бу Маршо радион боццу хаамаш. ХӀорш кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.